terrible. Le petit bruit de l'œuf dur cassé sur un comptoir d'étain. Il est terrible ce bruit quand il remue dans la mémoire de l'homme qui a faim. Elle est terrible aussi la tête de l'homme, la tête de l'homme qui a faim. Quand il se regarde à 6h du matin dans la glace du grand magasin, une tête couleur de poussière, ce n'est pas sa tête. Pourtant qu'il regarde dans la vitrine de chez Potin. Il s'en fout de sa tête l'homme, il n'y pense pas, il songe. Il imagine une autre tête, une tête de veau par exemple avec une sauce de vinaigre. Une tête de n'importe quoi qui se mange. Elle remue doucement la mâchoire, doucement, et grince des dents doucement. Car le monde se paye sa tête et il ne peut rien contre ce monde. Et il compte sur ses doigts, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Cela fait 3 jours qu'il n'a pas mangé. Il a beau se répéter depuis 3 jours, ça ne peut pas durer. Ça dure 3 jours, 3 nuits sans manger. Et derrière ses vides, ses pâtés, ses bouteilles, ses conserves. Poisson mort protégé par les boîtes, boîte protégée par les vitres, vide protégé par les flics, flic protégé par la crainte. Dieu de barricade pour si malheureuses sardines. Un peu plus loin le bistrot, café crème et croissant chaud. L'homme titube et dans l'intérieur de sa tête un brouillard de mots, un brouillard de mots. Sardines à manger, œufs durs, café crème, café arrosé, rôle, café crème, café crème, café crime, arrosé de sang. Un homme très estimé dans son quartier a été égorgé en plein jour. L'assassin, le vagabond, lui a volé 2 francs ou un café arrosé, 0,70 de tartines purées et 25 centimes pour le pourboire du garçon. Il est terrible le petit bruit de l'œuf dur cassé sur son comptoir d'étain. Il est terrible ce bruit quand il remue dans la mémoire de l'homme qui a faim. Il est terrible. Il est terrible, il est terrible, il est terrible, il est terrible. Il est terrible. Le petit bruit de l'œuf dur cassé sur un comptoir d'étain. Il est terrible ce bruit quand il remue dans la mémoire de l'homme qui a faim. Dans la mémoire de l'homme qui a faim, de l'homme qui a faim, de l'homme qui a faim, de l'homme qui a faim.